I rep i riang man i kam iwa eh khamtam i rep kba heiwa ki bru pynlut por ki da phra bnai nadooh wow lur u thung u wer kat hadooh wow ah, wei man iwa tkut nud wa du chwa wow ah, u kba da tlor u nei bor ka ramaw. Ynne i sngi hawa lai pait ya soo tylli ki chnong kiwa da chah ktah ha u phria u wa hiar ynnin i sngi heipor kamwa ar chiteiñ, da chem wa dang neh beit u ha ki hali ki rud sarok wa kiwi ki thaw. I hap u phria ynnin i sngi kynthup i ha ka chnong Pynthor Langteiñ, Muphlang, Mustem wa Yongnoh, heiwa da sakhi wa u kba ha ki hali da tlor lut u. Hawa yaklam wa u waheh chnong ka Mustem u H Shylla da ong u, wa i kreh chitom kiwa rep da sep ai lut i neibhah da pynlut ki yei por wei bor wow rep. Da pyntip u wa hapoh ka chnong da em palat 150 yung kiwa chah ktah, wei ka kieñ u kba wa rep em u 340 tam kieñ, chi kieñ heh i thaw rep, kamwa 1338 square meter. Neiliang u waheh chnong ka Yongnoh u Hoping Bang da dap u dei sñiawlem ya kiwa chong chnong, neibhah i wan u phria ynnin heipor kamwa ar chiteiñ, da pynsap ai u ya u kba wa da kreh chitom kiwa chong chnong wow rep. Ha Yongnoh da em kamwa 62 yung kiwa chah ktah, wei u kba wa chah ktah da em 155 kieñ. U waheh chnong ka Muphlang u Wallam Shylla da ong u wa i chah ktah ha ka chnong man iwa jur, nadooh ki mar rep hadooh ki yung ki sem. Ki yung wa da chah ktah ha Muphlang em ki 25 tylli, wei ki kieñ won 45 hadooh 50 kieñ. U Elipon waheh chnong ka Pynthor Langteiñ da ong u wa ynnin heipor kamwa 2:40, da dum syndet i bneiñ wei da hap u phria wa jur. Wei u phria da hap u ymtoh du chisien tangwa hadooh le sien. Da ong u leh wa i jur uni u phria da man i hadooh kattæ, wa wat tang u symbe leh ym yoh de ki u buh. Hapoh kani ka chnong da em kamwa 50 tylli ki manyung wa 115 kieñ u kba wa da duh. Neiliang kini ki waheh chnong da yachem lang ki heiwa da kyrpad ki ya ka sorkar wow yarap ya kiwa rep heiwon iwon i dur wow pyndap ya i emkaam yong ki. Ynne i janmiet kini ki waheh chnong da e dorkhas ki leh cha u DC ka West Jaintia Hills wow pan yarap na ka sorkar lada ka poisa namo iwon iwon i dur cha kiwa chah ktah. Nga toh u waheh chnong, chnong Mustem. Sa kumne iwa uni warta da wan inspect u cha ki thaw rep bri ki nongchong chnong. I na liang chnong Mustem, ka wan ka jingduh nong ki nongrep, da pynlut ki ka por ka sngi yong ki, nadooh ka por thung por tep. Ki jinglut jingsep ka bun, ka sngi ka mala yong ki, ka umsep yong ki da lut. Hynrei yow ini u phria wan ynnin janmiet, kamwa ar tam, yow neh kamwa 15 minit, hynrei ka jingjulor ki nongrep, kba em ki yung katu kani leh. Ha ka chnong i ka man kamwa 150 yung tam. Da total i ka kieñ wa rep ki nongchong chnong kamwa 340 tam. Tæ jingtoh, kam ki nongrep, ka jingduh, ka khroo, ka bor met bor mynsiem, ka umsep yong ki nongrep man ka jingktah ko iwa bun. Khamtam uni u snem yow iwa em ka jingkyrmen, hynrei wan dang chop kani mariang. Ka wan ka jingktah ka nongrep. Tæ na liang yong i kam ki nongpynlai ka chnong, buh ka jingkyrpad ka sorkar wa e ka jingyarap ya ki nongrep man ha ka dur ko wa ki nongrep wow yoh ki ka jingyarap na ka jingduh yong ki, yow man ko ka jingkyrshan ya ki mynsiem wi ha ki kam rep. Bless you. Tæ nga nei liang yong nga ka u waheh chnong yong ka chnong Yongnoh, dap da ka jingsñiaw lem ya ki nongchong chnong wa ka jingktah yong ka mariang ha ka jingwan yong u phria ynnin ka sngi heipor kamwa 2:40, 2 chiteiñ, da neh u leh la kamwa 15 minit tam. Tæ dap da ka jingsñiawsih na liang chong chnong wa da pynsih u ya u kba u khoo yong ki nongchong chnong. Tæ nga kam u nongmihkhmat yong ka chnong, da pait jngai da yoo ya ki nongchong chnong wa ka jingchah chitom yong ki wow pynlang pynlum wow rep waroh chilior chikat da kitu ki por kiwa ki da chah ya ki u thung tep. Hynrei manda poi ki por wow pynlang noh ki ya u kba khoo, wow thap noh ki ya u thiar ya u tyllu yong ki, da chem pynban toh wan ka mariang pynsih ya ki, dap da ka jingsñiawsih, ka jingduh nong ya ki nongchong chnong hadooh kattæ kattæ. Tæ ki yung kiwa ktah hapoh kani ka chnong ka yong nga, hapoh ka chnong Yongnoh, man ki kamwa 62 yung. Bad ya ki total yong ka kieñ kawa rep ki leh napoh ka 155 hawa ne. Wa kitæ ki jingduh nong toh hapoh ka chnong yong i. Tæ kyrpad ya ka sorkar wa u chim khia ki ya kini ki nongchong chnong, wa u thooh i laad kulti yow yoh ya ka jingyarap neibynta yong ki nongchong chnong. Neibhah katkam wa man ki nongchong chnong ki rep ki toh du kat yow bam, toh wow khaii, wow ye ki du kat yow bam. Donhi ki wow dap snem dap bnai ki. Hynrei manda poi kam kani ka mariang kawa pynsih ya u kba u khoo, chem ka jingeh yong ki paidbah nongchong chnong neibynta uta u kba yong ki. Tæ nga na liang yong nga kam waheh chnong, da du tæ kyntien kyrpad ya ka sorkar wa u chim ko ya ki, thooh ya ki laad ki lynti wow theh ka jingyarap cha kini ki nongyung kiwa dooh yong u kba u khoo. Khublei chibun. To, ha kani ka step yong kani ka sngi, nga kam waheh chnong yong ka chnong Muphlang. Tæ neiliang yong nga kam waheh chnong, pyndap da ka sñiawdooh u khroo hawa chem i hawa mar i kam kani ka, i u ong kam ka jingjia mo, lyngba ka bor yong ka mariang. Hawa pait i, hawa chem i nin janmiet yong ka sngi, heipor 2 baje chynnin mo. Da wan ba u phria mo, da pynjulor ya ki mar rep, ong bait ki mar rep, nadooh u kba khamtam hadooh ki jhur ki jhep, hadooh ki yung ki sem leh. Tæ neiliang yong nga kam ka lam yong ka chnong sñiaw ka jingdooh wa khroo, wa pynman leh ka jingsñiawsih ko khroo, hawa pait ya ki bam ki dih khamtam ya u kba, wa man ong noh u bam kdang mo ki khon ka chnong. Tæ heini por kwah u pynsñiaw mo cha ki bor yong ka sorkar hi, kiwa toh u pait u yoo neibynta ko pynjulor ya ka, lyngba ka jingpynjulor yong ka mariang. Tæ kyrpad ki u sñiawbha u yarap, u thooh ki laad ki luti, u yarap ya ki longyung kiwa chah pynjulor lyngba uni u phria. Tæ jingyatoh hi wa ki jingchah pynjulor ki yung hapoh ki longyung ha ka chnong yong i, ha ka chnong Muphlang, i u ong da poi ki cha ki 25, 26. Tæ ka kieñ wan hawa haneng da yoh jingkheiñ i ka poi ka cha ka 45 hapoh 50. Tæ ka jingdooh kawa khroo hawa pait i neibynta ki khon ka chnong, ka jingsñiawsih kthang yong ki. Tæ hanla katæ leh, yow leh neibynta yong ki, i kam ki bru, hynrei kyrpad donhi ya ka sorkar lada toh iwa u pait kit khia ki neibynta kani ka jingchah pynjulor lyngba ka mariang. Tæ neiliang yong nga kam waheh chnong, ym yoh bun kyntien u ong, du itæ donhi. Khublei chibun. Heini por na ka liang yong nga, ka waheh chnong yong ka Pynthor Langteiñ, dap dei mynsiem iwa sñiaw khia. Hadooh kattæ kattæ hawa pait i ya ka jinglynchop ka yong ka mariang. Ynnin heipor noh chariñ yong ka sngi kamwa 2:40 roh, syndet syndet wa ka bneiñ dum ka wanrah ya u phria wa chyrkei, wa da neh kamtæ kamwa chi 15 hadooh 18 minit. Uni u phria toh man u phria wa da wan ha ka le tylli ki rukom, le tylli kitæ ki rukom wan ki yong o, kamwa ong noh wan chwa chisien de wa rah wa u slap, wa man wa heh um ma. Da yoh tympat yow kba u khoo. Bad hadien yow i kamwa kylla kynrong kajak, hynrei iwa khatduh da wan sduh u phria. Uni u phria toh da ye u wow pynman suru lut yow kba. Ha waroh kawi ka poh Pynthor, kawa ki nongrep yong ka chnong Pynthor Langteiñ da rep ki, bad ki rud ki kiar kiwa da rep ki. Tæ man ka jingduh nong kawa khroo bha. Tæ heini por na ka liang ka yong nga sñiaw wa u pynsñiaw na ka bynta ka jingsñiaw yong ki nongrep, kawa da yoh ki pli u ud u nam, wa tang u symbe, wa buh symbe ki na ka bynta ha uni u snem wa wan u rep ki leh em em de. Tæ kani man ka ka yi ka yi ho, tip hi wa toh man ka katæ ka jingleh yong ka mariang. Hynrei lada kattæ leh pyrchang iwa yow thooh lad, thooh luti na ka bynta kawa pynsñiaw i chi ki bor kiwa pait, nadooh ki bor yong ka sorkar, ki bor yong ka district, kiwa nadooh ka agriculture lane ka block wa kiwi tawan. Tæ kani man ko ka jingyapyrkhat ka yong i leh kawa da ktah, ymtoh du ka de ka chnong Pynthor Langteiñ, hynrei da em leh ka bynta kawa da ktah ha kani ka circle kiwa ki chnong ki marjan. Tæ ya kani jan daw ya chong pyrkhat i ka hadooh yong kani ka step kawa wan, na ka bynta u ya mir jingmut i, daw li thooh chooh chooh i ki lad ki luti. Tæ na ka bynta yong ka dorbar chnong Pynthor Langteiñ, kawi donhi man kam ka jingkyrpad wa ki bor kiwa toh u pait u yoh u yarap, yow yarap i kani ka jingchah ktah yong ki nongrep, wa da ktah lang ha waroh ki liang kiwa nang, kamwa ong noh 50 tylli ki manyung, bad 115 kieñ kiwa da duh nalor iwa da yoh ki pli khajak majak, hynrei ka jingduh nong ka man ka kawa khroo. Kini man ka ka jingpyntip, ngait lyngba kani ka media wa ki bru yong ka sorkar bad ki bor kiwa toh u pait yow chimkhia phi u e ki jingyarap. Khublei chiboon. Ta kyrwoh i cha ka liang u yoh i ya ka food subordinate na ka Food and Supply, ko mut ni u kho ration. Yoh i la katni wa toh na ka liang ka sorkar ym ye de ko pyndap kho, de wow dap ki nongchong chnong ya bam. Neibhah ko apply card ki leh ym yoh thymme. Tæ de waroh ki lok ki ym em lyngkha leh, de ya chah yap ki pli u rep nongkhat. Tæ boon ki nongrep ha kini ki chnong, kiwa da soo tylli kini ki chnong kiwa da chah ktah bha. Bad kani ka jingchah yap ka yong ki kamwa da ong tyntu wa 8 bnai. Hynrei du hapoh 15 minit, hapoh 18 minit wan u phria wa jur wa cherkhei da pynman suru yow kba yong ki. Wa tang iwi syiem lane tang iwi symboh yong kba ym yoh de ki. Tæ kani man ko ka jingduh nong kawa khroo haduh kattæ kattæ. Ym tip de kiwa kani man ko ka jingktah, kamwa ong noh, kamon u im da yow bam, ki khon ki dang khian, hapyrdi i eh i kho, i jing i lad, duh kam duh jam. Tæ ka duh kam tæ heini por, na ka liang ka yong i, kam ka Joint Action Committee yong ka chnong, wa dei chong pyrkhat iwa man noh ka ka bynta kawa kyrwiñ khmat i cha ka sorkar, naduh ka state government, ka district lyngba u DC, bad ki district in charge yong agriculture, bad u BDO man u block development officer yong ka Thadlaskein. Wa appeal i cha phi, wow sñiawbha phi u yarap kat wa ye wa lah, na ka bynta wow e ki lad jingyarap, yow yoh kini ki nongrep u thooh lad thooh luti biang, na ka bynta u ye ki u kyrchan namta ka bam ka dih, bad ya ka jingduh nong, ka ong, wa tang yow symbe u phniang u yong ki, wow hap ki u thied, hap ki lipet, kani man ka ka jingktah. Tæ kyrpad i ya ki bor kiwa chaneiñ, kamwa ong tyntu ki bor yong ka sorkar, ko chimkhia phi bad wow pynsmat phi, bad kyrwiñ khmat i leh de u phai khmat iwa cha u MLA, wa u MLA wa em hapoh yong kani ka thaiñ wow pait phi na ka bynta kani ka jingeh kawa ki nongrep da mad ki. Bad kamjooh wat ki local MDC, wa ki wi tawan ki bru chimet, kiwa em ka mynsiem yarap, u sñiawbha phi u wan yarap cha kani ka thaiñ yong i halor kani ka jingchah ktah. Tæ ha kani ka por kwah i leh wa u pynsñiaw lyngba kani ka media, daw li buh i ka jingthoh cha ka district administration lyngba u DC, kam ka jingkyrpad kawa appeal i ya ka sorkar u yoh jingyarap. Bad lyngba u MLA, u local MLA leh, daw e ka jingthoh wa kani ka committee yong kini ki soo chnong lane ka Joint Action Committee yong ki soo chnong da chim ya ka rai ne ka step, khnang wa yow ye u pynsmat, yow ye u yoh jingyarap na kani ka jingchah ktah ka yong phria. Tæ kini man ki kyntien halor ka jingsñiaw diaw, ka jingsñiaw khia, kyrpad iwa de wa e khublei leh wa u media heini por wow ye u pynpoi smat ya kani ka khubor cha ki bru kiwa toh u yarap lane cha ki bor sorkar. Khublei chiboon.